oqareernitsitut inuit pinnguaataat uku Arctic Winter Gamesimi pinnguaatigineqartut, unammissutigineqartut, taakkuinnaannginnami atortartut. Taava allattugaanngitsut ilai pinnguaatinik ilaapput. Tamassakkut Desiree. We have a couple athletes, I think MWT in Nunavik. Nunavillu NWT-lu massakkut unammilerput misiliillutik. Again, the string is simulated sinew, is what is used for the ear pull. Smile. When you're pulling, smile, kind of. Keep straight, keep straight, don't turn your head. Ai. Oh, there we go. Aamma uani takuneqarsinnaavoq inissaq annertuumik atorneqarnani pinnguaateq seatimi noqqoruni atorneqarpoq. Aatsaat saamimmi unammigamik massakkut talerperlermi unammissapput. Siullermik NWT ajugaariarluni aappassaarnermi Nunavik ajugaavoq. Okay, the next game we're gonna show you is called nose pull. Back to back with the strings. You're gonna wanna take pictures with this one. Massakkut takutinneqalerpoq qingarminneq. Annernartukuluuvoq. Just the top of their nose where the Tassani assiliinissaq pingaarpoq. Tassami assiliipallannissaq tissinarnermut. Massakkut takutilerpaat nose pull, tassa qingaminnik allunaasarinnguup saaminnut qingami saappianik uleriarlugu tunullutik siumut tassa nuttoruutissapput. Annernartukulukuluuvoq una. Ja. Takusaat. Naa. Uunga sungiusimagami. Nå, massakkut dommeriusup sungiusimagamigit takuneqarsinnaavoq anniarpallaanngitsoq kisianni. These events are all events that test your endurance to pain. How many of you raise your hand if you've been outside in the cold, you forget your hat, and you walk back inside and your ears burn? That's what the ear pull feels like. Tassa nassuiaapaa anniartarnermut misigissuseq taakku. Really, really, really cold. Soorlu takorlooraanni ississuataartoq silamut anillakkaanni seatit kissarullerlutik annernarsillutik. Soorlu illup iluani isersut siutisi qasilialaartarput. Tassa taakku massakkut uku pinnguaatigisaat, tassa taama siutit qasilialaartigisarput, una uku pinnguaatit pinnguarigaangamik. Tassa tamakku pinnguaatit siunertaqartaramik. Or nose pull is like when you're walking through the brush and you get whacked in the face with a willow or a brush, or maybe you're on your snow go and you get hit in the face. So the nose pull imitates that sting. Nassuiaataa siulleq paasivallaanngilara kisianni soorlu apuutinik milleertaannermi qingakkut eqqortinneq. Tassa taanna massakkut qingaminnik noqqoroornerminnik misigissuseq assigisarpaa. Tassa qingaminnermi. Akisinimalinni artarnammernerusumik eqqortikkaanni tassa nose pull-erminnguaq taamannak annernartigisumik misiginartarpoq kisianni anniarneq arfineruinnartumik. Tassa uani unammisummi anniarneq misiginaqissaaq. niviarsiaqqat. Naa, aalaasarsuasi. All right. Illariilingajup. We have our brackets updated. If you want to head back to your stations, please, for the junior boys and junior girls. We'll just double check, make sure we have you, and we'll get going with our junior arm pull. Unammisissat allattorsimaffii piareermata. Massakkut unamminissamut skema piareerpaat taamaalillutik inuusuttuaqqat pakassumminnissaminnik piareersarput. Unamminerit ingerlaqqilerput. Oqarnerasuut juniorit inuusuttut arnat inuusuttut angutit siulliullutik unammissapput. Coaches, while they're verifying the athletes on the floor, I would like you to verify the brackets for your open females again and your open male, please, so we can avoid the delay when we get ready for theirs. Zachary Hogg. Okay, listen up. Here's the brackets. Lou Sampson to Rooster first. On deck, Joseph. Bruce. Bruce. We're gonna go with the Bruce. Just to clarify, you all listen up when we went over the rules, right? What we're looking for? So as you're waiting for your turn, please have a seat on the competition floor so the audience members can see. Junior athletes, as you are waiting, please have a seat so the audience members can see. Pakassumminnermi inatsisaavoq makitsinermi aalajangerneqarsinnaasarpoq kina siulliulluni aalajangiisuussanersoq imaluunniit talerpik imaluunniit unammisut marluullutik. Unammisut marluullutik isumaqatigiissinnaapput aamma saamik imaluunniit talerpik siulliutissanersoq. Takuneqarsinnaavoq niui krydseqqaassallutit aappaa siaangasoq aappaa pequngasoq. Taava pequngasip ataanukassooq niui unammisut niuata aappaa. Taava aappaa niunik pequssavaa. Taanna pequngasip unammisup niua pequngasimiittoq taanna, qanormaanna. Singerniatigut tigissavaa. Taava singernera iperassanngivippaa unammineq tamaat iperarini ajorsartinneqassooq. Taava atineqartarput una ikisip akiatungaanit una pequffik. Taakku attuutitikkiarlugit peqillugu, qiti siumut saaltillugu, ima kigaatimik aallartikkiartortarpoq amuiartorniarsaralugu. Taava taamaassinerani qiteq sammivik ataasiinnaq atissavaa. Taava taamaasilluni nusutsinniarnermi, amusiniarnermi equgaanni ajorineqartarpoq. Massakkut aamma takusinnaavara aluat tunnganngitsoq tutsinneqarpoq. Taava, ja. Taava pakassumminnermik talit eqeqqasut seeqqumut attuuppat, taanna talini seeqqumut attuussisup sooq ajorsartinneqassooq. Taava amutikkaanni qanorluunniit unammisaq natermut innartigigaluarpat suli akiuukkaanni unammineq ingerlaannartarpoq. Aatsaat dommerip aalajangerinnikkut tassa unammineq amuneqarpoq. Taava taakku pakassumminneq taanna marloriarluni unamminermi. Imaluunniit taasarpaat two out of three. Pingasoriaq unamminermi marloriaq ajugaasut ingerlaqqittarpoq ajugaalluni, amussisuulluni. Taava siullermeernermi aappaa ajugaagini, aappassaarnermilu aappaa ajugaalluni. Taava naligiilissagamik pingajussaanni aalajangerneqartarpoq kina ajugaassanersoq. Taamatut marluullutik ajugaanikuugaangamik siulliulluni amussisup aningaasamik makitsinermik imaluunniit assasorlermik arlaat siulliulluni amussisup aalajangertarpaa plat eller krone atorneqassanersoq, taava makitsinermi taamaaseriarlugu aalajangertarpaat kina, soorlu aalajangiisup platsi perusukkaa, taava platsimukarpat tassani eqqivisup oqarini uanga saamimmeerusuppunga. Imaluunniit talerpimmik, taava taamaasilluni aalajangerneqartarpoq kina saamik imaluunniit talerpimmik unammissanerlutik. Massakkut takusinnaavarput Paalu Amundsen unammeqqaarpoq. Siullermeerluni unammivoq. Sungiusaasuata suaartarpaa parnaaqassasoq, tassa imaappoq tigumminera talia taamaaqqaannassasoq. Isiginnaartut assoruukkusukku, naa. Aap. Na, na, na. Tassa unammisaata, Paalup unammisaata seeqquni attorsimagamiuk Paalu ajugaatinneqarpoq. Tassa pakassumminnermi. Just for your information, only athletes, coaches, and media should be on the floor. If you don't have credentials, please go to the sides. Taimako meernertigingi aamma pinnguartigingi aammalu taakku atiliorigiit imaattoqanngitsuaqqat natermiinni ajorniartut, taavani akianoorlutik tautugunnerniartusi. Media, come back on this side. Media. Right here. You don't go up there. Stay on the floor. There's people behind you that would like to watch too, so maybe kind of respect some people out there. Innattoqaitautuugumammata. Stay low, please, 'cause there's some elders here that would like to watch. Thank you. Tassa eqqaaneqarpoq, isiginnaartut paanimut maanga iseqqusaannginnassaq, taamaattaat assigiissut unammisartullu maani isersimasinnaappoq paanimi, taamaattumik paanimut iserneqarsaalaassuusi taavalu uuminnga uppernarsaammik isersimasumik peqanngikkussi tassa paanimut isersinnaanngilasi. Unammisartut kisimik, assigiissut kisimik isersinnaapput. Tassa tusaaneqarsinnaavoq unammisartut unammisartoqatertik illersoqattaaraat nilliasinnaallutik pisinnaapput. Taava periutsit assigiinneq ajorput, soorlu aajuna niviarsiaraq qummut isigaluni amusiniarsarivoq. Ajugaallunilu. Qanga pakassumminnermi pissartaqartarpoq. Pissarsuaq amuneqarneq ajortoq taava. Nunaqarfimmi tassani pissartaasarpoq, taava unammillerneqaqattaarsinnaasarluni pakassumminni. Aajuku Antalu. Massakkut takusinnaasasi pakassummeqattaartut angutit inuusuttuaqqat, arnallu inuusuttuaqqat unammisaqattaarput. Jens Paavialu Antalu unammipput, Antalu ingerlaqqilluni. Marloriartarput, saamik talerperlerlu periassutigisarpai. Nalingissimagaangamik taava siulliulluni ajugaasup toqqartarpaa sorleq talini tassami ajugaanniussutigissanerlugu. Aatsaaginnaq ukunani amusisuugaluarluni kisiat ajorsarpoq pissitsigalugu tigummiarfia singernerani tigumminera iperaramiuk. Taava makitsinerminni aalajangerpoq talerpimminngooq unammissapput. Sukkungaarami aallariartornera. Oqaloqatigerusuit. Oqaloqatigerusuit. Assut. Unamminitsi assigiinngitsut. Ilinnuusinnaa ukunani. Pilluarit. Massakkut issiaqatigivara Tony Fisker. Ingilatit. Suu, ilaana. Qanoruna massakkut ullumikkumut suunuk angisarivigit? Massakkut medaljet pingasut, kuulti ataaseq bronzillu marluk. Ulloq siulleq ippassaq kneel jumpimi seeqqorluni pissinnermi kuultinnappunga, taava two footimi trinngorlunga. Aappaa bronze aappasumi. Taava bronze ullumikkut pingasoriarlunga pissinnermi triple jumpimi anguara. So. Taava nammineerlutit rekorderisatit unammininni angivigit? Kneel jumpimi tassa naatsorsuutiginikuugaluarpara rekordinga angusinnaassallugu, sannateq quasakkami, taava inuit periaqattaarneranni quasalligaluttuinnarami. Taava piffissaq atorluaraluarpara allartertarlugu, seeqqukka isikkakka allartertarlugit kiagunnera peerlugu, kisianni piffissaq qaangiutilertarami taava pissittariaqartarami, taamaalillunga tassani rekordera angusinnaasaraluara angunngilaq. Kisianni angorusutara anguara tassami iluatsitsinissaq. Taava two footimi taamarsuaq ilimasunngikkaluarpunga pikkorinnerpaaffiginnginnakku. Taava nammineq rekordiliuvunga 2 meter 34 tukerlugu. Taava 10 centimeterimik qaffammat 2,44-mut tassami rekordileqqittariaqassagama tukissagukku, tassani aamma naatsorsuussiseqqinnaanngikkaluarpara, kisianni qanittuaraavara tukingajallugu. Taava tassami angusakka massakkumut iluarisorujuuakka tamarmik. Qanormi ippa massakkut AWG aallartinneq Arctic Sportimi ataatsimut tamaat isigalugu? Nuanneqaaq, una amigaatigiinnarparput ulloq siulleq, qanoq kingusinaarlutik tikerarnikuugamik, taava ulloq siulleq unamminissarput unitsinnikuugamikku, taava ullunut ukununnga sisamanut unammissutit ikalinerullutik. Taava malunnarpoq ullormut unammissutit pingasut atorigut ullaamiut unnukkumut qasunarneruvoq. Kisianni tassami nuannisarpugut, nuanneqaaq makkua tikerartut ilagalugit oqaluuttaqattaarlugit aasiit. Tassami alianaarpugut assori. Massakkut Paalu Amussen ammuneqarpoq. Ilaala immaqa aasiit atsiaq kukkuara. Takilaarlugu. Ja, Paalu Amussen. Nammineerlunga malugivara angutit unammisartutoqqat ilaasarnikut ilaanngitsut. Aa, suu. Ippinnalaarpoq soorunami makkua Alaskaminngaanniit allanngulaarsimasut kisianni pikkoriffiit taakkua malunnarpoq aamma qaffasittut soorlu Tofoodseratta 2008-mi Kalaallit Nunaanni ilaasoq Mik Rasmussen aamma finalimut ilaanikuuvoq top 5-miulluni. Taamani firenngorpoq 2 meter 34 tukerlugu aamma. Taava niveaua qaffasittuaannannginnami ukioq manna tallimaalluta tukerparput 2,34 taamaammat malunnarpoq taakkua ilaasuaannarnikut ilaanngikkaluartut silarsuit kisianni suli niveaua tassaniippoq pikkoriffiit ingasattupilussuupput. Soorlu ullumi takuarput Alaskan high kickimi kalaallinik aatsaat medaljinnattoqarpoq inersimasuni taavalu guldiulluni. Ja. Kisiannili pikkorittupilussuugaluarput massakkut ilaasut aamma. Kingullermi to-nngortut tre-nngortorlu Makianni Kaililu ilaagaluarput uani. Taakkua Bentip iluatsippaa ajugaaffigalugit. So, taamaammat qanoq, pikkorissusaa suli tassaniikkaluarpoq ilisarnartut peqannginnerulaaraluarlutik. Kisianni taanna Bentip trænernikuugami assut una ukioq kingullermi Arctic Gameseratta 1 meter 83-inik tukernikuuaa, tassa tukertagaa siulleq, taava sinneri tukinngitsoorlugu. Taamaammat qaffassimanera ingasattupilussuuvoq. Uanga ukiut 13-it iluatsinniarsarisarnikuusara Bentip ingerlaannaq iluatsikkamiuk. Pittassuuvoq teknikki annertoorujuugami. Tassa massakkut isiginnaarpasi inuusuttuaqqat pakassinnattut. Eqqaasitsissutigilaarnerusarparput paanit iluanut isassannginnassaq taavalu nipaarsaarfiunngilaq maannakkut nilliarusukkussi illersuerusukkussi illersuiquttoorniaritsi. Oqalikkaanni qalleraatara. Tassa sukakkaluttuinnaavippugut massakkut arnat inuusuttut, angut inuusuttullu ingerlaqqeqattaartut massakkut tikikkiartuaalerpaat. Pakassummimmi unamminermi qanoq suli tigunaniluunniit unammineq aallartittarpoq. Tigulluarnissaa, Tunup siaaqqanissaa qummut sapinngisamik tunumooriaannaalluni. Taavalu Talip eqereernerani sakiap tungaanut ammoornerunissaa. Oqinnerusarami qanoq nissillugu, Taleq parnaartillugu, taava Talip pinikuugut piisippit atorniaannarnagit. Taamaalillugu parnaartereerukku Talip Tunut nukersortinnerusinnaagami oqinnerussooq taamaalilluni. Naluara ukunani suli nikuittoqarsimanersoq kisianni naligiikkaangamik nakooqatigipajaarlutik qangattartoqarsinnaasarpoq tassami niuminnik tamarmik niutik atorlugit nikuinnga aajukua nukappiaraq taamaalippoq. Naligiikkaanni qangattalaartoqarsinnaavoq. Tassani aamma sapinngisamik timip oqimaassusaa ataaniitsinniarsarisussaavoq qummooqqallaartooraanni aappaata ammut nusoriaannassagamiuk. Kalaallit Nunaat pikkoriffigiuaannarnikuuaat aamma kalaallit aalluttaramikku assut inuit pinnguaataartartut. Inersimasunik kalaallit tassami pitsaanersaasarput, ajoraluartumik maani inersimasut angutit unammineq ajorput. Kisianni headpullertarput taanna unammissutigissavarput kattorneq. Kisianni Alaskami aasaq unammiartuuteqarpugut Kalaallit Nunaanninngaanniit World Eskimo Indian Olympicsini. Tassani inersimasut Pakassummipput. Anguterpassuit, angisoorpassuit unammillugit, soorlu Suli Geisleri amoorpai. Taava soorlu kalaallit tassani teknikkiittupilussuugamik iluaqutigisorujuuaat. Taava aajuku aamma kalaallit angutit inuusuttut marluk Andreas taavalu Paalu Amundsen. Taava Andreas Johansen unammilerput. Naluara imminut unammisarnersoq sungiusaraangami. Naala. Aallariataartarneq ippigilaarpara kisianni taava akuerisaavoq massakkut unamminermi taamaasisarneq. Ila, taanna malillugu. Ila imaluinnartarput aatsaat misilillugu pissangallutik nukik suna tamaat sukareerlugu. Aajuna qussip malunnarpoq qitsinni tamaat sukallugu pinnani kisianni nukittunerugami amusilluni. Taavani pingaarnerpaavoq Taleq eqereeraangata, katangajakkaluarpat Taleq siaangajalluni siumut malinnissaa Taleq, taanna paarnaaqqanissaa pingaarnerugami Tunoq Taleminngaanniit inakuunerugami, taava siumut malilaariarlugu oqinnerujussuussaavoq Tunoq atorlugu kingumut nusukkaanni. Taava malunnarpoq nukappiaqqat niviarsiaqqallu unannganiaannartarami Talertik atuinnarlugu kisimi nusunniarsarilerlugu. Taleq Taliinnarmik pinialeraangamik Talimi nukiat kisimik atorlugu timisinneq nukiat atorpallaarnagu. Tassa una pingaarnerpaavoq issianerminni Tunoq siaaqqavoq. Kisianni nusuleraangamikku aana qitinik qummoortikkaluarpaa immaqa træneriatut oqarfigaa nulut qummuulaaraanni iluaqutaasorujussuusarpoq timi tamarmi oqimaassuseq atorlugu nusuttussaassagami. Taamaalilluni oqinnerulluni. Kisianni soorunami unamminermi allaanerusuaannarpoq inuit nilliasut dommeri en, to, tre imaluunniit aallartitsisoq, aallarteqqusisoq, nusoqqusisoq. Taava tamaasa eqqarsaatiginiarlugit nalunartarpoq. Taamaammat aallartinnginnermi unammilereertussaapput Taleq tigunnginnerani. Tassa aamma sungiusarnermi taakku soorlu oqaluttuariinnarlutik timitarsinagit paasiuminaattorujussuusinnaavoq suna eqqartornerupput. Kisianni nammineerluni misilillugu immaqa assorunngikkaluarluni soorlu timi sukariarneq maligalugu suaniit tungaaniinnersoq paasinarsisarpoq. Alaajaararsi. Taava massakkut uku nukappiaqqat eqikkaangamik Taleq sallaattunnguamik sukavinnagit eqittarput, kisianni soorlu inersimasuni angutini unammigaangamik takusinnaasarput Taleq eqinnerani unammilereertarput eqinneqqusaallugu. Tassani ilaa paarnaarnissaa oqarnittut pingaarnerugami. Taamaammat ukua træneriatut oqarfigisassavaat pinngitsooraagu eqinnissaa taavalu qitiup siaaqqanissaa. Takusinnaasarpunga Ilersuup nukappiaqqat teknikkigittuppilussuupput aamma niviarsiaqqat. Paalu Amundsen unammeqqilerpoq. Paasinngilaq. Aamma qeppasippoq. Suli. Naa. Ja, naa. Aamma kiisa pingajussaalerput. Aamma, aamma, suli. Aamma ajoqqippoq. Sisamassaa naligiissuarput. Unammersuarput. Eqaarsaartarput nippappaa. Naa! Ilaa, ilaa. Naa. Ajugaasaqarpasinngilaq kisianni illuatungaanut nuupput. Aamma eqaarsaartarput nippapput kiisa illersuisunik. My God, naligiit tukulukulukuupput. Naa. God. Tallimassaa. Una arfinilissaa. Unammisut ilanngullugu nilliasivinnanngorput. Aamma ala. Yes, ingerpaalu ajugaatinneqarpoq. Oh, God. Aamma aappassaannaartinneqalerpoq aatsaat Paalu ajugaatinneqarpoq. Naa, qangattalerpoq. Aamma suli. Dommerit isumaqatigiipput naligiitsit. Qangattarput. Niu isigaannarmik atapput. Ingerlaqqippoq. On deck, Tommy and Joseph. Tommy Lundbæk, Joseph. Naa, pissangaamernermik iggiarutingajappunga. Arnani inuusuttuni. Taava una tungujortumik tujuuluaqqalli parnaaqagami talinni. Taava amussisuugaluarpoq una nunavimmioq. Kisianni talinni siaariarterami nukissaarulluni amusivoq una tungujortumik tujuululik. Sumioq, Jamaalermioq. Tassa isiginnaartunut paasissutigilaassuaq unammiffiup iluanut isersinnaannginnassi unammisut assiliisuttut sumiisaasattut dommerillu kisimik unammiffiup iluaniissinnaapput. Kisianni illersuiguttoorsinnaavusi. Tassa talini ikkunnerani parnaarami ingerlaannaq oqitsunnguamik amuaa. Up now, Tommy Univik, Peyton. time. Are there any boys left? On deck, Tyler from Alberta, Palu from Greenland. Palu namminerpoq. Siniartua. Massakkut issiaqatigivara Arnannguaq Grønvold. Arnannguaq qangali unammisartooqatiginikuuara. Unammisartooqatiginikuuara massakkut arnani sungiusaasutut ilaavoq Arctic Winter Gamesimi. Arnannguaq, eqqanippit? Ajunngilanga. Tassa nuanneq. Nuannersiartuinnarpoq ullamaasa. Aliikkutaapput. Tusaanngilaq. Imaassalluni tusaaginnassavarput. Okay. Manna. Ajunngilaq. Taava massakkut Paalu unammeqqilerpoq. Aap. Paalu Amundsen. Paalu Amundsen Ukkusissarmiaq. Uummannami iliviarmi atuartoq. Tassa aatsaannguaq pikkunaviussortumik pissangatippaatigut. Napasaraluarpoq, aatsaannguaq napasarmat nuannertorujussuugami. Qasulaarpoq. Aatsaannguaq. Qasseriarnerput. Arfinillit sinnerpaat. Paalu kiagulaarpoq. Tassa taama isikkoqarpoq. So, illit qanoq pakasummi qanoq uatsik unammitilaariarlugit. Aappi. Aja. Amutippoq kiisami. Ajoraluartumik kiisami. Illit Arnannguaq qanga unammeqqaarpit? 2002-mi aallartippunga. Kalaallit Imersuitaanut træneqqaarlunga. Taava 2003-mi Summer Gameserpugut. Aasianninngaanniit Eqalunni timmisartuararpugut 2 timer sinnilaarlugu. Taava Kullortumut unammeqqaarpugut Summer Gamesimi 2003-mi 15 ukioqarlunga. Pakassummiut taamani allaaneruvoq una niua assammik tigummiartittoq. Tuian qaqillugu. Sumi eqqaamanngilara sumi pakassummeriaaserineqaat, kisianni taamani uanga pakassummittarpugut taamani. 2010-mi taava aamma Arctic Winter Gamesimi pakassummerpunga. Taava atuarpunga. Ajoraluarsuaq akitsoqarnikuugama timersussaarnikuugama Kalaallit Imersuitaanut massakkut træneriugallarlunga. Ikiortaatut. Unammipput. Naligiikkaangama ila toqqaasarami. Ja. Oorinnguami soorlu. Ajugaaqqaarnikoq immaqa. Tamatuma. Jep. Ajugaaqqaarnikoq aala ingerlaarpaa plat eller krone, taava makitsinermi eqqeraanni platseraanni soorlu platseqinersimallugu aala ingerlaarpaa saamik imaluunniit talerpimmik amusiniarnerluni imaluunniit eqqorsimanngikkaanni unammisap aalajangissavaa saamik imaluunniit talerpimmik. Massakkut isiginnaartut illersugaqalersimallutik nilliallattaalerput. Aamma pikkusussuarput. Ja. Pissanganassooq angutini tullinnguuttuni head pullimi unammisaqassagami angutitagut aamma piukkunnarlutik assut. Taava aamma arnartagut pakassummiikkumaarput, tassani Nadia ilimanaateqarluarsinnaavoq, tassa Nadia Dini Gamesimi tulluartigigami. Taava arnani Dini Gameseqarneq ajorami, eqqillu pinnguaataanni peqarneq ajorami, taamaasilluni Arctic Winter Gameserpoq Arctic Sportsimi pakassummimmut tulluartillugu. Iperarpaa. Tassa Nadia. Ullumikkumut erinusunikuuvoq ullumut imaattoq pissittaarneq ajortuugami, una nukersortartuugami. Ataaseq illit ilaasussaanngeriaravit, ilaasinnaajunnaariaravit, Nadia ilaasussanngornikuugami Pakassummimi chanceqarmat. Tassa neriunaateqarpoq taanna. Arnarujuugami, talerujunnillu taleqarluni. Naamik amusassaanngilaq. Tassa ajornanngitsunnguamik takusinnaavarput ajugaasoq una. Una nukappiararujussuaq aatsaannguaq tarrittoq. 17-inik ukioqarpoq. Juniorinik anginersaat. Una nukappiararujussuaq. Aappaa 16-inik. Nukappiaruni niaqui salloqi. Nujai. Nujarulussualik. 17-inik ukiulerujuk. Aarujuk. Aarujuk. Øjenkontakteqarnaveersaarput. Immaqa psykemik påvirkeqarnani. Sunnikkusunnani. Ja. Uanga aamma ilinniartinneqarnikuuvunga Helgaminngaanniit qanorluunniit assoroortigigaluaruma kiinara allanngortissanngikkiga. Unammisama takigininnga assoroortunga, nukkat soorlu sukasaatigisinnaagami eqqarsarluni tassa amungajalerpara artorsarpoq, amulerpara. Taava ullormut øjenkontakteqarnaveersaarlugu. Ulloq manna tikillugu, sumiluunniit assoruukaangama imaluunniit anniaraangama imatut kiinnersorpallarneq ajorpunga eqqumiillisillugu kiinnaga. Soorlu taamaasinnani. Paaluk unammisarmat illiarutingajappugut nillianermut. Pikkusutsitsileratuarpoq, assut. Ila. Pissangatsitsileratuarpoq. Immaqa uanga aamma fjernsynikkut isiginnaartoqingajappakka. Aakanna Johnny Issaluk. Dommerit talerpiata tungaanut nujaa qaquataartut taanna 2003 aamma Canadameeqatiginikuuarput. Taamani Hulkimik taajorparput. Up now, Dennis from Nunavut and Peyton from Yukon. Taakku uku marluullutik arnat inuusuttut amooraanikuupput. Marluullutik ilimanaateqarput. Unniviarsiarpikkoq. Eqaak. Tassa. Akutaq nakuunerulaarpoq. Soqusseq una. Eqqaamanngilara immaqaluunniit Northwest Territoriumiaq. Taamaarrakkami assingiiaarrannermut. Ja. Nukappiaqqat naammassigami imaluunniit finalertussakujuit pineqalernerput. Naluara taberakku ingerlassanera, taberakku ingerlatsisua aamma. Ajorsarnikut qaakkiat. Taamaassappat Paalu amusanni aatsaaginnaq amoorinikoq. Paalu unammilerpoq. Periarfissaqarpoq taberakkeqaraluarluni, taberakkimiittoq ajugaasoq finalimut annguttussaagami. Paalu unamminiarpoq, aallilerpoq. Tassa pissangatitsiniarpoq, pissanganaq una unamminiaraa. Nukappiaraq. Nuitingajalissuai. Okay, nukappiaraq. 5 minutsigooq qaangiuppat unammissapput. Massakkut pasilerpoq, akuersimapput massakkut unammisinnaallutik. Angutit inuusuttut Paalu Amundsen taberakkininngaanniit ingerlaarnissaminut piareerpoq. Taanna Paalu nuivoq. Naa, naa, qassusimavoq. Aavara ilimanaateruttorluni mattoq. Ujaluinnaq. Naa. Paalu. Assut. Unammingaatsiarnikuugami Paalu. Ia. Ajugaagaluarpoq. Tassa. Paalu unammingaatsiarnikuugami qasulaassaaq. Nukersoq assut. Naligiikkamik aalajangiivoq aajuna talerperlermik unamminiarluni, amusiniarluni. Taava tassani ajugaasoq ingerlaqqissooq. Uummannarmioqataa aajuna tunuani. Jens Pavia. Ai. Naligiigunaraluarpoq naamik. Ai. Tassa kisianni ajorsaraluarluni unammisani. Takutitsilluarpoq. Assammillugit qujaffigivaa, dommerillu qujaffigalugit. Tassa unammianngilaat taanna aamma. Oqaannaraanni aamma perorsaatit una Arctic Winter Games atortaratsigu. Timersorneq. Ia. Suut tamaat malittarisassat pappiliami immersuinikuupput pissugissaarnissamut, takutitsilluarnissamut. Asuli aamma assersuutigisinnaaruppoq ertartaraanni unitsissinnaanngikkaanni kisianni takutitsilluinnaveersaarluni Kalaallit Nunaat atia atorlugit. Pissusigissaarneq sumi tamaani ersittorujuuvoq. Nuannertuaannarpoq sumi tamaani kalaallit inuit Arctic Sportimi unammiartoqaraangat. Ia. Sumiluunniit aamma GM-ertoqaraangat. VU Summer Games, Arctic Winter Gamesini. Tassa taanna anersaaq naaginnavittarami. Anersaaq qanortuunniit. Inuppalaarneq. Ia. Kammagiinneq. Imminut asaneq. Imatut uanga takunikuunngilanga pissuserluttumik. Ia. Takunikuunngisaannarpunga. Eqqaariagaqanngilangaluunniit uanga kina taamaasereersimasinnaaneranik. Tassa perorsaataasorujussuusarpoq. Aatsaannguaq nukappiaraq takutitallakkaluarpat, inga nukappiararujussuaq, 17-inik ukiut unammisoq. Aana. Angiinnarmik taanna nukappiaraq 17-inik. Kalaalertatta ataatsip unammisassanik takuleramiuk. Qummut qiviarlunga. Naa. Naa, nukappiararujunga, nukappiararujussuaq unamminiaraa. Taava unamminerata nalaani aamma uanga oqartaqattaarpunga niviarsiaqqat inuusuttut imaluunniit arnat inuusuttut ilaa isikkuitigut nikingarrannermik ilaasa meeqqat inuusuttut ilaasa arnat inuusuttut. Taamatut. Kisianni tamarmik junioriniipput. Isigisakka malillugu oqaatigisaqattaarpakka. Tassa massakkut manna isersimaffigisarput Haali kiappoq isugutappoq ullut kingulliit, ullut tamaasa tassa taamatut isugutatsigivoq. Ingapoq aamma unnukkut isiginnaariat amerlatsinnerani. Inuppassuit isaasarami aamma massakkut alutoorneqaraluttuinnarami Arctic Sport. Ia. Timersuuterput tamaani malinnaaffigineqartorujussuulluni. Aamma malunnariartuaarpoq. Kalaallit Nunaat tamakkerlugu nuannarineqariartuaarpoq. Ia. Tammartutut sooq innikuugaluartoq. Ia. Tassami ersippiarunnaarluni. Taamani eqqaamavara Helgakkut. Ia. Aamma Helga Nielsenip imaattoq, siammartornikuuvoq.